Wb los txog no ces deb heev li, ces wb tshaib plab ces wb noj hluas nkauj pob su na, hluas nkauj ntim su tso, ntim su rau kuv tus npawg no. Tus no yog kuv tus npawg na, pob su no ces yog hluas nkauj ntim na. Tsis paub xyov hluas nkauj ntim dab tsi rau wb noj li thiab tab sis muab nthuav saib yog dab tsi. Npawg, qhov no yog hluas nkauj pob su los? Hluas nkauj ntim rau koj lawm. Saib na, hluas nkauj cov mov. Ub, los sis ntxim qab tshaj. Saib dab tsi? Nqaij qaib no ne. Nqaij qaib ub. Hluas nkauj ntim ib co mov kws thiab cov nqaij qaib na. Ub, kuv tus npawg no nws muaj moo heev li. Hluas nkauj ntim ib co nqaij qaib thiab ib co mov rau wb. Tab sis hluas nkauj tsis muab diav sub. Wb mus tham hluas nkauj rau pem mus tes ces los txog qhov no ces hluas nkauj ntim mov thiab ntim nqaij rau wb ua su na. Ces kuv tus npawg no nws muaj hluas nkauj ntim nqaij thiab ntim mov rau nws, kuv mas kuv tsis muaj li os. Kuv mas kuv tsis muaj li na ces wb los txog rau qhov no es wb pib lees koom noj kuv tus npawg no cov mov thiab cov nqaij xwb na. Ces hais li no xwb lauj, nqhis mov theev heev. Ces wb yuav noj mov na, es ntsib sawv daws dua li no xwb os.